honókkeda prosecution, honókkeda nizzaton, honókkeda zodi ódde óile on hé decóttun oinno ekkán decór mazé sára loit faribá, asylum bonit faribá. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Welcome to our dear learner. Acá gorí modde onora bekkún bála asón buli. Onorallai areggwá video loi aicóm, ze video bo niki human right or third video óibo. Añára yar age sailám de human rights ki de, ar human right or 1 article loti 10 foijjonto añára duwá video more complete goijjí, añára sailam. To e video gun uggwá insánor ki ki adhikar asé de añára inor babote sair, mani human rights or babote, Universal Declaration of Human Rights or babote sair. To ere fura article asé de 30. To añára 10 video, 10 article complete goijjí, añára ehón 11 ottu loi ar 15 foijjonto añára e video more saiyum, mani añára e video more fañsswá article or babote saiyum. Ar onora zodi agor video zodi hín zodi no só de óile, please age foila onora hín zai saiba, description or nise asé. Article fura hín bekkún saile onorattú sob kessú buzonot ai zaibo. Uggwá insán hísabe añárattún e ziníccún zanon beci zoruri. Kiyólla añárattún añárar right ki de yián añárattú zanon hámaka zoruri. To yiánollai añára please e video gunore skip no gorí furafuri añára video gunore sai zaiyum. Skip goródde óile añárattú buzíbar laká somosya óibo de, yiánollai añára video gunore skip no gorí ar fura sai zaiyum. Ar añára e video ttu 11, article 11 ttu dóri cúru gorí. Article 11 more añára ki hoó de sai. To article number 11 ttu dóri saiyum añára, kintu añára main ciccán saiyum de fura article more main hotá gán ki hoó de saádde. Saite gele eggúa article boutkún hotá hoit fare, kintu añárattú saábar de main ciccán ki de article eggúa more ki hoóite saádde article bo more. To article number 11 more right to be considered innocent until proven guilty. Yián more hoódde, one zodi onore ducí otún foijjonto mana zait no faribó, zetún foijjonto one honókkeda crime goijjó de híyan sabut no, one honókkeda hossúri otóba honókkan duc goijjó de híyan sabut no óile etún foijjonto onore hossúri mana zait no faribó, zetún foijjonto onore criminal mana no zaibó court or more otóba custody more, onore etún foijjonto criminal manit no faribó, zetún foijjonto onor goijjó de híyan sobut no óile, onor zodi honókkeda sobut no táile. To onore ki mana zaibo? Yián hoilé onore innocent mana zaibo. Mane onore masum mana zaibo. One honókkeda crime no goró. Kiyólla one goijjó de híyan honókkeda sobut nai de híyanollai article number 11 more hoódde onore criminal manit no faribó, zodi one zodi sobut honókkeda one goijjó de híyan zodi sobut no fade óile. To yián article number 11 more hoó. Article number 12 more saiyum. Article number 12 more hoódde freedom from interference with the privacy, family, home and correspondence. Onor family r otóba onor góror, onor private zin, privacy zin, private cis asé, inore ar zone comment gorit no faribó otóba inore ar zone thangarait no faribó, añárar hotá more thengola diya hoódde ezone hamre ezone. Te endilla gorit no faribó, onor zin private cis ókkol asé, one hondilla gori aró hána hoór, one ki hoór, one ki finór. To zin zin private cis ókkol góror more asé, inor more ar zone onor zinisor more thengola dit no faribó, inor more thangarait no faribó. Article number 13 saiyum. Article number 13 more hoódde right to free movement in the country. Decór bútore honó ekkán zagar more freedom or sáte, free sáte one move gorit faribá. Yáni one ek zagattú ek zagat honó ekkán zagar one freely move gorit faribá, azadir sáte one move gorit faribá. Onottún zodi village ottu zaiyóre zodi town more táite mone hoór, town ottu zaiyóre village more zodi táite mone hoór, yián gorit faribá. One country r bútore ze honó zagar more, ze honó part or more, ze honó state or more, zaiyóre one táit faribá, yián ó onor adhikar, yián ó onor rights. Zendilla niki bout India more endilla ó, village ókkolottu manúic ókkol town more beci bák tái táiye. Te yián hítarar right hítara táke. Te hár zonor right asé de ki, onottu decór ze hono kunar more, ze hono part or more, ze hono state or more one zaiyóre táit faribá, onor yián right. Te article number 13 number yián ó hoó de ki one onottu nizor dec sári oinno ar decór more zaiyóre táibar onottu adhikar ó asé, onottu right ó asé. Zendilla bout manúic hamolla za, otoba fonná foitto za, otoba visitor line e za, gúitto za, bout karone za. To onora oinno dec fíçere oinno decór more táit faribá, ar onottu zodi aái zaito mone hoó de óile one aibár onottu right ó asé. To ze regulation gún asé, ze kanun kaida gún asé, ín mozin zaiba, ín mozin aiba. Toi article number 14 number hoó de right to asylum in other countries from persecutions. Bái, niya añárar híyan aiccé. Yián óiye de, onor decór more zodi hono ekkán prosecution, hono ekkán nirzaton, hono ekkán zodi ódde óile, one hé decóttun oinno ekkán decór more sára loit faribá, asylum bonit faribá. Toi prosecution kintu dóñr ówa foribó, zendilla, endilla noó ki one somajor more hono ekkán hoijjé, society more hono ekkán kessú, one híyanottu oinno ekkán decór more giyói. Toi yián noó, prosecution dóñr ówa foribó, zendilla politically otoba zendilla añára otoba government otoba hono ekkán dóñr ekkán prosecution ór. Tarfore one hé dec sári oinno decót zait faribá de, zendilla niki añára aiccí. To article number 14 number yián hoó de right to asylum in other countries from persecution. Yián beci mone rakíba, kiyóki yián añára related. Article number 14 number hoó de bái, yián zodi onora zodi hono ekkán prosecution ódde óile onorar sáte, hono ekkán onorar sáte zulum ódde óile one hé decóttu oinno decór more zait faribá, yián hár zon, hár uggwá insanor right. Article number 15 number hoó de right to a nationality and freedom to change it. Onottu nationality, onottu nagorikta loibar, onottu nagorikta fon, onottu nationality fon, yián onottu adhikar asé. Zodi ar fúañti fúañti onottu oinno hono ekkán decór more otoba oinno hono ekkán decór nagorikta loito mone hoó de óile one yián gorit faribá, mane onor nationality one change gorit faribá. Zendilla ki manúic uggwá otoba hono ekkán decót dóro, hé decór more hé uggwá táke, hé decóttu, hé uggwáttu hé decór nagorikta asé, hé decór citizen asé. But hé uggwá saá de ki oinno arekkán decór citizen lobolla, oinno arekkán decór nagorikta lobolla, te hé uggwá yián faribó. Te nagorikta change ó gorit faribó uggwá, yián ó hé uggwár adhikar, hé uggwá nizor citizen change ó gorit faribó, ar hár zonottu nizor nagorikta faibar, nizor nationality faibar hár zonottu hók asé. Toi onorare eddur foijjonto video gán saibálla beci beci cúkuriya. Ar hár zonottu ei jinis ún zanon beci zoruri. Toi yiánolla buli ar onora video inore beci beci share goró, añára zeno nizor right, añárattu ki ki right asé de iín zeno añára zanit fari. Ar añára article number 11 ottu loi ar 14 foijjonto añára sai, ar next video more añára age saiyum. Toi incállah acá gorí de ki onora añár sáte táiba, ar ei video gunore share goriba beci beci. Ar hono ekkán zodi onorattu zodi confusion táke de óile onora Facebook page more añár loi contact gori fariba, añí onorare accá gori bálar sáte añí explain goribar kucíc goijjum. Ar añí onorare hár ekkán message ar comment or juab dibolla kucíc goijjum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.